Амма улууһугар төрөппүттэр биир кэлим экзамени туттарар акцияҕа кытталлар. Амма улууһун төрөппүттэрэ кулун тутар 19 сүүс күннэригэр биир кэлим экзамени туттарар бүтүн Россиятааҕы акцияҕа кытталлар. Акция сүрүн сыалынан оскуоланы бүтэрээччигэ көмөлөһүү, төрөппүккэ уонна уопсастыбаҕа экзамен хайдах тэриллэн барарын билиһиннэрии буолар. Холобур, Амма иккис нүөмэрдээх оскуолатыгар тэриллибит пууҥҥа 15 төрөппүт историяҕа биир кэлим экзамен туттаран көрдө. Экзамен иннинэ бары ирдэбили тутуһан, төрөппүттэри бэрэбиэркэлээтилэр, киирии ааҥҥа бэлиэтээтилэр, салгыы аудиторияҕа ыйыллыбыт сирдэргэ олортулар. Оҕо үлэлиир усулуобуйата хайдах тэриллэрин, экзамен материаллара хайдах бэчээттэнэн, сканерданан тахсалларын билиһиннэрдилэр. Оҕом быйыл 11 кылааһы бүтэрэр, онон долгуйабын. Үс экзамены туттарыахтаах. Онтон сорудахтар киһиһин оҥоруох курдук эбит историяҕа буолла. Онтон наһаа оннук ыарахана суох эбит. Оттон оҕолор оҥоруохтара дии саныыбын.